Kuantum tavlama algoritması, önce optimizasyon problemini bir enerji manzarasına dönüştürüyor. Sonra da sistemi, bu manzaradaki düşük enerjili durumlara yöneltmeye çalışıyor. Yani hedef, her şeyi çözmek değil, çok sayıda olası yapı arasından daha iyi çözümleri fiziksel süreçle aramak. Donanım gürültülü, süre sınırlı ve bağlantılar kusursuz değilken, kuantum tavlama gerçekten klasik yöntemlerden fiziksel olarak farklı bir yol izleyebiliyor mu? D-Wave, kuantum hesaplama şirketinin resmi dokümantasyonu da kuantum tavlamayı, kombinatoryal optimizasyon ve örnekleme problemleri için kullanılan, kuantum dalgalanmalarını ayarlayarak düşük enerjili çözümleri arayan bir sezgisel yaklaşım olarak tanımlıyor. İşleyişin özü şu: sistem başlangıçta daha kuantum ağırlıklı bir rejimde tutuluyor. İlerleyen süreçte bu özellik yavaşça azaltılırken, problemin gerçek enerji yapısı daha baskın hale getiriliyor. İdeal senaryoda sistem, baştan sona en elverişli kuantum durumda kalıp, sonunda problemin iyi bir çözümüne çöküyor. Fakat pratikte süreç bu kadar temiz ilerlemiyor. Kritik noktalarda enerji seviyeleri birbirine fazla yaklaşırsa, sistem istenen durumdan sapabiliyor. İşte kuantum tünelleme burada önem kazanıyor. Özellikle dar, fakat yüksek enerji engellerinde, klasik bir sistemin bariyerin üstüne çıkması gerekirken, kuantum sistem, bazı durumlarda bariyerin içinden geçmeye daha elverişli davranabiliyor. Bu yüzden, kuantum tavlamanın olası avantajı, yalnızca daha hızlı çalışması değil, belirli tür enerji manzaralarında farklı bir fiziksel geçiş mekanizması kullanabilmesidir. D-Wave, tavlama sürecinde tünelleme enerjisinin azaltılıp, problem enerjisinin yükseltildiğini ve bu zaman bağımlı değişimin sürecin merkezinde olduğunu açıkça anlatıyor. Bu tablo, kuantum tavlamanın bütün zor problemleri çözdüğü anlamına gelmez. Literatürde en dikkat çekici sonuçlardan biri, 2016'da programlanabilir bir kuantum tavlayıcıda çoklu kubit tünellemenin hesaplamada rol oynadığını gösteren çalışmaydı. Bu önemliydi. Çünkü kuantum tünellemenin yalnızca teorik bir ihtimal değil, ölçülebilir bir hesaplama bileşeni olabileceğine işaret etti. Yine de bundan genel kuantum üstünlüğü sonucu çıkmaz. Çünkü gerçek cihazlarda problem doğrudan donanıma yerleşmez. Çoğu zaman önce donanım topolojisine gömülmesi gerekir. Bu gömme işlemi, mantıksal değişkenleri birden fazla fiziksel kubitle temsil etmeye zorlayabilir ve çözüm kalitesini etkileyebilir. D-Wave Embedding rehberleri de bu eşlemenin ve ilgili ayarların performansı doğrudan etkilediğini vurguluyor.